Mabathethe abantwana. Eliphulo lijolise kuvuleni lomnyango. Kumenyelwa amaxhobo ohlukumezo ngokwesini. Bathethe ngentlungu yabo. Oku kuzana njengoko ngamanye amaxesha bengakholelwa nazintsapho zabo. Sizama ukuvala igap between umama nomntana oyintombazana. Umntana oyintombazana makakwazi ukuripota kumamakhe into emehleleyo. Angafi in silence ethule kanti waareyitshwa, waabhuyuzwa ngumntu, but because bekukhwela donga between umama nomntana angakwazi anzakale in silence. Eliphulo liqhutywa liziko izama ukwakha nalapho likwanikezela ngentuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Into sayifumanayo nesiqapheleyo wena bhuti omkhulu into yoba asikho ispace apho umzali ethetha khona nomntana. Amaxesha amaninzi kuthetha xa kukho ingxaki kusiliwa. So as an organization we decided ukuthi masivule le nyoba yoba kubekho i-dialogues between umama nomntana apho bazothetha khululekileyo ngazo zonke nje into ezibadlayo between umzali nomntana. Ulutsha lubuyinxalenye yalo msitho luthi le project iza kuncedisana nabo. Ndiziva ndonwabile ngoba basifundisa ukuba sihlale nabazali, esindlela sihlala ngayo nabazali bethu, nabo abazali bethu bahlale njani nathi. Urhulumente wephondo uthi ufuna inkqubo ezokumila kunjena nakwezinye indawo zokuhlala kwiphondo jikelele. Ndingu-Abungile Yankisi kwiindaba ze-SABC elitha kwiphondo leMpuma Koloni.